Ari magkano siya tini boot tunggu boot. Hey bayarok bhai tong bai jotana phone ka hamte tini to boot ni shal hai ra batin to kisha special langnai chini 2023 belai no special langnai enke chini bubagra boshawo enke jung jotana saimano 2023 belai no special langnai te kisha kirima bo bukha habjak khaise tambang no saimaya phainai buskango to jai hok tini boot ri phainai enke fungo tak thangnai baksa ri phaika baksa ri ako baksa thangoi tongo hairok no mano enke angbo mairok chai thangnai ani ma bai ang tei chung joto ta ani yong song yong bri song joto thangnai chung mai tui chao eklogi thanglainai so thangphai yasiwa daklainai enke taklaibai ang duibar klainai boat duibar nai ta asukna te jaga thangna phone sinai busu borok bangya hairok ta tata taksi thangnai kisa borok komi khani sama khirao tabuksi fungo thangnai tongmani engkai baksa sarongke tabuk borok kwbangma tei sadi borok phaidi hinai engke tak thangoi tongo teisa borok komi kharok hinai samarok khirao ta boat roi je jitinai tmungno ang jeno boat roi o borok jiti kha hingkai ke o bridge jodi tmungno bosor kaisa ni bisi gangya hingke ses change kaise nai ang boat rimani jaga change kaise nai o bridge maya hingke khobor nai haise boat bisin tawo bokha ka hende borok kharon senapati rok ta senapati bua pa school bising tongo school baire tongo pura borok kwbang masi borok bangmani line by line kaisa yang baire su borok bangkhana ke ayang bisingo busu borok bangkhana gate ni ayang paro te masa nai ki tongo bula sari wah mukum jati to kana oi kate masa hada koina pasoi buka boroba yang to dina phai mas maria koi ja phaiba noi chok phai man leng skol leng tirok tuya da tu bi aro kan ja pro ang ti phai si na khair mu sinja nu khai koi ja phai ma ang da kaya karta dostro phai Ang basa kana borok sita ma basa kana mar khay. Chari ganti tibat. fungni 11:48 rogo thangmani thangsu kena barta rogo ajagao ma je borok bapre line mamangsi fungo borok bango hinai fungo thangyan tongmale jebo thangmusu haina hai tabuk sino phaisa bayo asuk borok kubang mama ayang bisingote borok tongo yang bairo borok tongo ha chabli ya bisingo Chana 100 gram to mani 20 taka ni chana tei ano comment khai sade norok tini bo jagao budrikha so obviously bangne chini bubagrani oro anaroswa pishas khayo so angbo anaroswa no reo ikka bubagrani aiglok thung chini tiprasa bosongni bebakno bosong kujuk ungthung haidaba so tini maka sukna tata